Mais vos oreilles écoutent toujours. Tout n'est plus notre fils. Tant ta lettre interceptée, heureusement tout écrit. Le roi est malade, va mourir. Il t'y proclame d'Ivor les Cortés qui Ferdinand Tchété roi d'Espagne. Le roi n'est pas malade. Et t'as les intentions de tes partisans de vouloir assassiner ton père? Connaissant ton orgueil, tu n'aurais pas hésité. À vous! Mais je n'ai point à répondre à une supposition. À vous! À vous! Tu voulais notre père, tes salauds de l'Espagne! Mais ma prédégence, parlera-t-on? Parlera-t-on? N'as-tu pas assez outragé mes cheveux blancs? Je ne veux plus te voir! Va-t'en! Je vous en conjure, mes intentions ne sont pas celles que vous croyez. Ni sang ne nous soutient à couler, ainsi que celui des soldats du grand empereur. Espèce diabolique, fils indigne, je te le dis, espèce de bâtard, engeance perverse immonde. Je te l'ai dit, tu n'es plus mon fils, je te redis à tout jamais, espèce d'impie. Prince, le massacre de Madrid est l'œuvre d'un parti que vous ne pouvez dénier. Oh, je ne reconnaîtrai jamais comme roi d'Espagne celui qui briserait violemment l'alliance de la France. C'est votre père que je reconnais comme roi. Vous pouvez vous retirer. Bien sûr, traîne. Je suis trahi.